Zakaya iti nihau dai dongki ku nihau at hauni amasu koi tin ku jisu hai yensi munu amuno ni ai ama ama ini hepatuma anakani Tuin Yesu cukup muncul adilin agak dia zakala hukum lori dunia naina pati Tuin zakala sifat saling mengumpulkan aina adun Tuin Yesus Nitorni ina adunne ati kali ati ne bon san apunta ni te zakaya adun pakai